mwanchumo ligereria ekero togosuka bosio naganindara komanya kurwase county ya Kisii una ebyombe ao bya basubati kurwase county iyo nigo byanya tobokonyi wetera se kyombe kedikiangaf wetera service yo moimen repwe county ya Kisii donya dori saburi abwase boigabangi na bange banyatko bakonyora chibese kirachiko bakonya so kwegenderia aso bonchireria bwabo nigo boigo donya nyariko boga kubabodi kuchitumeka asichinchira chibweneta so kwegenderia nabo igasama tukare bosi asoko kinya ebirengo byo konyora chiloni icho nyina bo igatia abantu banyato bokonye ubutiparanya ko bako bisomo gokobo azabate bimna mbachi wetoma asoko enekia buna nkonyora bare engeri abo keli tukona bwo kamuna mbiamu no bochiaso mo women rep donya dori saburi aso wikirania iyo tegete ofisi ya umma abangina tafadhali mo apply nino mogo determine chibasere nga moko nyora ndo bati bese nyinge lakini echichinke nyora tu mo appreciate monte binkinta bali kire 1500 wose million aseki akara mwanga akerete chikure mwanga akerete 6 million ase constituency abo 6 million no ebisimabire no chibasa richire no chibese cheno chire chebyombe bono na chiechigaiga echi chonsi to bekara neti chietire echeke yegagegere ya 10 million ekogenda sebyombe 46 nebyombe bi abande bakonyora 150 abande 200 abande 250 depending on buna mwechole tininu mwarenge bocholi nchena lengo go babangina nabatakire mutumebya next time naende toko wacha naende toko ba chinyako ba netinge chire ebyombe tali byonsi biranyore lakini ye mukiata chire jonsi nchinyore onyo yonde tali konyore gesima oyonde konyora lekyombe onyo yonde tali konyore kyombe omwana yo konyora le basari dali mwanja kwa nechisita nechibese cheke ganje yeto chire chinge chigo cha chinyinge naende na bomoko nyora sebono tunaambia Mungu asante ejiga na chimoko nyora Nikona akire mama donya ngambia mona sebira akorire ni bora ametenda na alitema na ametenda tibya chiko to kukorere ebyachara ande mabya ya chatamente ekararo rire twakorira maturi twawochoreire ase obuja butwakorira matunda maya okuga ni bwaito ekitwate bibu twawotokoegwa ntometa gwetania kuno twa irenga mwata yakenere romo ekire twanyorire tu okuga ni twabegete twatagete ange 5 lakini ekire twanyorire bono nono chikwanza muna tebire byega 5 na next time abagina mura kore monyore besingia muhai na limoko nyora buya ekagara nonye mbali baro gode bagotabanye basabire 500 tigatora abaemi torore muna bagotumie emieyo bono nyomotagete 500 mwalika emilioni wose milioni na nuguta 5 mwegure chi sweetheart Merry Christmas and Happy New Year. Sasa wa mama unasikia vile huyu mama rafiki yangu amesema wao wali apply 500. Ukiapply pesa unapewa kwa ratio. Wanaangalia wanasema wa mama wame apply 500. Wacha tuwapea 100 ama 150 lakini mimi niliwaambia wasitupatie 100 ni kidogo, waanzie at least juu kidogo. So wa mama mkiapply kitu kizuri ni kama saa zile mwanaume anatongoza hata kama una sura anakuambia baby you are looking good. Pia anakuweka kwa box. Hata nyinyi tuweke kwa box. Ndio mpate ipe. Right bano mwanchumo ligereria negatitu meroberio elia moimen repwe county ya Kisii donya dori saburi abekire asoguche gusira ebyombe ngumanye wonga bwasiri tukuri goro niganya tukaboga kubwatuka angeshiringi 10 milioni 10 gochya sebyombe ao elinde guche kunyarko bakwegenderia asamangana yo bonchiria nebintu binde binge nakorabo no mwanchumo ligereria ndo chinga yanda mangita yo turagende kunya